Mimi kwanja ka français bwira abone ko nizi. Oya u interview zo uravuga na diplome nga. Sieti. King budget man. Inyuma y'imyaka 8 Vitalo FC idatahukana igikombe cha Primus League uyu mwaka yagitahukanye yagisigaye inkino zitatu. Numwaka Vitalo FC wari hejuru mu bintu byose. Niwo mugwi ufite amanota menshi, niwo mugwi watsinze ibitsindo byinshi, ni nawo mugwi watsinzwe ibitsindo bike. Benshi baribaza ni giki Vitalo FC yasumbije indi migwi. Icambere Vitalo yasumbije indi migwi no kwitegura kandi ntibiteguye uyu mwaka ubona batwara club champion. Ni imyaka 2 iheze bitegura. Numugwi witeguye, numugwi wagize icyo bita projet no mwaka. Sabo Paris agifata umugwi yatanguye avuga yuko yifuza kuba muri bane ba mbere kandi yarabishitse ko batwe Nkuruza Cup ata match nimwe batsinzwe. Baci bategura urukino rwa kivandimwe rw'abaho Generation Sport mu gihugu cy'u Rwanda. Ubwo rukino rwarangiye ari bitsindo biri ku bindi, baraza basura kandi gutegura championnat muri rusange. Aho championnat gushika muri kano kanya equipe imaze gutsindwa match imwe yonyene ni Vitalo Football Club. Komite shasha agarutse yari menyere bino bikombe, yari menyere by'umupira ukuntu mubatse equipe bakabashira muri local, equipe ikaba hamwe. Ni kimwe mu bintu byatumye equipe ya Vitalo no mwaka yitwa neza rero kandi kubwo uburongozi bushasha bwabo bagerageje kugarukana bamwe no kwita hamwe mu bafana bari bavuye mu mugwi, bamwe mu basanzwe bakuru mu Vitalo bari hanze y'igihugu, abo nabo no kwita aba diaspora kuko abari hanze turazi ko bamwe bafite amafaranga. Mino zimwe twarumva yuko bacanga amafaranga byatuma abakinyi bari motive. Ariko kandi n'umumenyereza navuga ko witwa Sao Paris yari mwiza no makabino sezo. Urukundo rwari ruturimwo niko rwatumye dushika kuri iki gikombe. Kubona tugeze ahantu kuva dutangura championnat turi mu kibanza ca mbere tutarigera tukivamo, ni ibintu bima inguvu, bima kubandanya gukora gose. Urukino twatsinze yari Flambo Igitega. Ubwo rukino nari hanze, aho nari nicaye nabwo nari ntekanye. Muga twaratsinze ndumva nezerewe kuruta n'uwakinyi. Kama Vitalo imechezea miaka mingi, alafu nilikuwa sina matarajio na kombe. Game ya Messager Ngozi ndio ambayo imetupa picha zaidi ya kuchukua ile kombe. Nirihe banga n'umukenyuro umumenyereza Sao Paris yakoresheje uyu mwaka. Umugwi wa Vitalo mu nkino zitari zike wagiye uratwereka igice ca mbere, wagenda uratwereka urukino rutameze nk'igice ca kabiri. Hako inkino nyinshi washoboye kuza urazitsinda mu gice ca kabiri. Twabanje mu gice ca mbere kubaraba tuje inyuma, mugabo mu gice ca kabiri tubasanga iwabo turashobora kuba pressa sinzigene bavyita mu Kirundi, ama turashobora kuronka igoli. Batwe twabaretse mu gice ca mbere bakine, deuxième mi-temps turagerageza natwe gukina. Mu gice ca mbere twagira cyo no kwita block, tukaza kubarindira muri mediane, mugabo muri deuxième mi-temps nababwiye tubasanga iwabo tusatire turondera igoli bishoboka. Urumva nico bituma twakinira iwabo, ava twabarindira bashitse muri kayacu atubaka umupira ama twagenda. Bwa mu nyuma nabonye bidutwara umwanya, avuga tubunye tubasanga muri kayacu. Byaravuzwe, birandikwa, biratera imvururu nyinshi. Abakinyi n'abamenyereza barahagarikwa, bongera bacibwa amande. Abafana b'iyindi migwi ngo ifirimbi isigikiye Vitalo FC. Icambere bwira ubone umuhagarikizwa ushobora kuba yahetse umugwi, ni handi utsinda umugwi akanga igitsindo. Rero na Vitalo yatsinzwe igitsindo umuhagarikizwa acanye. Ico ni kimwe. Na guhaka ama opportunité novuga iyi equipe bifise.
kugira wemeze yuko umuguhetso niyajya nawe nyene utsinda bakanga igitsindo ciwawe niyo bitera n'ishavu mugabo ari Vital gutsinda kuva ngo yaraririye ngo canke yaragize uku mugabo yagutsinze nawe wakoze ibwira umutsinde bacanye na Vital yahetswe abahagarikizi bahagarikiye neza nibaza yuko atani ngorane nawe uvuga rimwe na rimwe bafashwe mu kanigo niki cagira bafatwa mu kanigo ni ya determination ijya migwi ije ifise iwe na Vital uvugi duhe na Vital harageze hano nyene turabamenyesha makuru twabatera ibibazo nukuvuga iki muri titre twaravuga ninde agiye guhagarika Vital urumva kakanu konyene ujya mu gukagendera jewe ndabahagarika reka icyo naziriye ingo nawe ingo abakinnyi novuga yuko bakoresheje ingufu zidasanzwe kubera novuga yuko apart ya staff nabo baritanze cyane bashamo umwete nico novuga yuko ari iyo mpamvu iduhaye gushika aha tugeze akuba abakinnyi vama bashamo ingufu meme n'uwagwara yagerageza akarekipera n'ingoga hama gasubira mu kibuga hariho umwe yitwa Eliphaz nibaza ko muri faze hari mutamubonye kubera yababaye kuri match ya Messager ngo zimengo yari journée ya kane nibaza yuko ari we yaciye amara igihe kinini adakina mugabo ubameze neza ni sawa ndibaza muramubona mu kibuga muri sawa ntitubana ariko turahura kenshi urumva mbana nawo ku entraînement canke nundi ashobora kuba gwaye nkaza nkabaraba mugabo je uko ndabibona muri rusangi babanye neza mani mureke kunenza ari amasura ngazi zeri ngoba mani Kiswahili Kirundi kwanza Kiswahili sawa ni machi tumeenda kucheza pamoja na Aigle Noir. Ni machi nimefurahia sana kuona kisi nimeingia nikafunga goli. Reka turabeni Kessie Jordan et shot goal! Uwo rero yitwa Irakoze Amisa Batazira Amigo umukinyi wa kera wa Ngozi City yaciye mu mugwi wa Musongati Football Club aca mu mugwi wa Buja City ubu rero n'umusatirizi wa Vital Football Club shot goal! Nafurahia sana njoo ilikuwa kikombe kilikuwa nabakia na kukibeba juu vingine vyote Mwenyezi Mungu amenijalia nikaibebaga kabisa. Njoo kikombe nilikuwa nasubiria nikibebi. Njoo hiki cha Primus League. Kocha uwitwa Kessie Jordan azogaruka cyane. Ego azashobora kuboneka mu rukino rukurikira aho yari yaragiye yaragarutse. Uyo Kessie nahora ndamwumva nyene ko muri championnat nga anya ari mukinyi mwiza yakoze byitwaramo neza. Senda mumenyere nkabiye duhura n'umusore rimwe. Icambere na mbere zo ari ndoto iba amaze kuba realize koko iyo niyo ndoto ya buri mugwi wose iyo ugira utanguriganwa ubu ufite indoto yo gushika muri gutwara Primus League na jana mfite indoto nkiyo yo kina Champions League yo muri Afrika. Ibitsindo byose birafite agaciro kuko byose ni bifa gusa kuzana amanota 3 icyo nicyo kiba gikwiye nkuko vyama bimeze iyo okaziyo imaze kuboneka umuntu aratsinda yitabonetse naho nta kundi nawe sino kwiramanta kuko iyo okaziyo yije umuntu aca ashaka kwizyaza umusaruro cyangwa iyo bikwanye bikanga nyene umupira Abdul Karim tangira pass kwa Isaiber Shabani Hatar Kessie Jordan et shot ariko muri rujya rugo rwa Vital oh la la kwa Aigle Noir nako barawukuye mu mupira umwaka wagenze neza cyane mugabo naho harimo utuntu nyene
twaciyemo tutameze neza, ariko sino kwanga resultat nagize kuri uyu mwaka ko iratandukanye n'uyu mwaka weze. Umumenyereza Paris ukuntu ameze novuga ko ari umuntu ari sempa kandi ari sage sana. Abakinyi ya Vitalo FC n'abakinyi novuga ko ntobidogera, ndababona neza, twabanye neza, n'abakinyi kandi bakomeye, ntari bwigere nkinana nabo. Umva niteka no kuba ndiko ndakina hamwe nabo bakinyi vraiment ndumva nezerewe mfise ku ruhande compagnon nk'iyo hwe. Ni Vitalo akina open game yarugurura, urabasatira bakagusatira, baronse igitsindo bagatsinda. Nico kintu cyari gihari. Hama hanini ni ekipe bari ubona yuko uharuye igihe urumva bari bamaze gukinana sezo zibiri, naho bage bongeramo umwe babiri batatu, ubwo nabakinyi bari bamenyeranye, novuga hanini barakreya kurondera amakosa, barabakoresha amakosa bakayaronka. Umukinyi wa mbere novuga ku bwanje naho championnat itararangira nka revelation de l'année ndaza kumukura muri Vitalo witwa Yakubu Wimana. N'umukinyi yatangiye guhabwa icizere inyuma yaho uwitwa Elifaze Ndayisenga aronye ikibazo c'imvune ari kuri mu ntango za championnat kuri match ya Message Ngozi. N'umukinyi ubona ko bamwe n'abandi gushika muri kano kanya bagitangara bivanye n'impano yiwe. Abandi bakinyi uravye sinovuye ko ngo nagenda tangara ari Isa Ibere, subwa mbere twari tumubonye, Musole Prince Michel subwa mbere twari tumubonye, Alfani subwa mbere, Kesi Jordan abibuka mu mwaka wezi yari mu bakinyi batatu beza ba revelation de l'année. Rero muri bisanzwe umukino uvuga yuko ku bwanje yantangaje n'uwitwa Yakubu Wimana, umukino uvuga ko ni nka revelation de l'année muno mwaka muri Primus League Burundi. Mu gice cya kabiri cy'ihiganwa Vitalo FC yinjije amakufra inshuro nyinshi, harimo zitatu z'uyu mukinyi Ego seansi ya makufra nayo itravoya sana nkikiri muto, kandi turayibanda no kuri entraînement kila misi. Après entraînement turayikora turi babiri, je na she ndetse na Kesi turama tuyikora kila misi kuri entraînement. Turakora ama free kick, turakora amapasi, amabarezere, ni byinshi, dukora byinshi. Hagize ikibonekamo muri kimwe turashima. Bakunzi ba Keza Sport, uyu munsi twagendeye aho umugwi wa Vitalo uri muri local witegura urukino rwa Rukinzo FC. N'urukino umugwi wa Vitalo ni warutsinda uza gutahukana igikombe ca Primus League umaze imyaka 8 utagitahukana, kuko uhera gutahukana igikombe ca Primus League mu mwaka w'ibihumbi 2016. Mugumane natwe.
tupa ndani. Vitalo, tupa ndani. Vitalo, tupa ndani. Ekipe yetu haina ubaguzi, timu yetu ni ya watu wote, vikombe vingi tumeisha. Tunaanza Mugori na Hussein, Arfane na Jospin Mwax, pembeni pako Isa, huku pako Prince, tuko na Fred, Elifaze na GK, upointi tuko na Juma, huku tuko na Kesi na Aristote huku. Tunapaswa funga machi, tunacheza vers avant, tunatafuta ile makombinazo zetu tunafanyaga kila siku. Sawa? Amede tuheshimiane. Yani huyu urugendo rukaba rurangiye, reka rero dusabe na cyane cyane bashoboye kuba baza umunezero udasanzwe uko shampiyona si ikintu coroshe kugira ushobore gukina fazare retour hama
dutahukana igikombe. Nibaza ko ahanini ari akazi twakoze ijoro n'umurango twarakoze n'abahungu twarazinduka tugakora vaye apre. Nibaza ko ari ibikorwa niyo novuga niyo banga nta rindi banga. Musongati na Frambo nshoboye kuzitsinda aravuze ataha ndabona yuko mbandanije neza. N'umunezero abivuze ati ni save ikomeye irakomeye nyene biraryoshe. Vitalo tupa ndani, Vitalo tupa ndani, Vitalo tupa ndani, Vitalo tupa ndani. Ekipe yetu haina ubaguzi, timu yetu ni ya watu wote, vikombe vingi tumeisha beba, ushindi wetu ni kawaida, washabiki tutie nguvu zetu, timu yetu isonge mbele. Nafurahi sana, nasikia ni furaha kubwa sana kwa timu ya Vitalo. Namshukuru Mungu na nafurahi sana. Vitalo tupa ndani, Vitalo tupa ndani, Vitalo tupa ndani, Vitalo tupa ndani. Muncamake ni motivation ya staff uhereye hejuru gushika hasi ku bakoca bose baratwitararuse muri vyose, urumva muncamake ni motivation. Reka turabe ni chance Imana kisigeza Vitalo Football Club, ni chance Imana Jean Zeimana atangiye pasi kwa Fred Yorise, hatari Fred, goal! What a goal! Igitindo cya gatatu Fred Niyonzizeye kuri Puchnet nziza cyane gose. Abafana turabakunda sana kandi turabashimira kungene batwitarase kubera muri Premier League gushika uno munsi dutahanyukanye igikombe, turabashimira cyane. Vitalo FC washinzwe mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1957. Numugwi wagiye uragira amazina menshi arimo Rwanda FC, Arteco, Tout Puissant Bata, ariko utangura kwitwa Vitalo mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1975. Vitalo tupa ndani, Vitalo tupa ndani. Vitalo FC utahukanye igikombe ca Primus League ku nshuro ya 21. Tupa
Vitalo.